HRANGTLINGA thensom ni parukna chutia rengwal rual ten tlan chiat nu chuan an chhip vun le an thuam no an hriam te chu an khom mola Pasaltha zalbuangan tuma thi le liam kanom lo boka a hlok thlak le mai a ati chuan an nui ho dara Pasaltha te le valupa mau khela te chu an thu thapa reng hoin an ron pe awang chuan an ria buk son kher angayangin tian soi hoa ma se an tlan chia dana khan an hlau hlom le a ria buk sual that le ai chuan ralveng in da uluk taka ralven an ti thluta a atu khuwa lo war chuan rol tharten ayan relmol mola an man vele an ei relte fun thain an kal le tangat ngata chutianga an kalzel nu chuan tuimuang lui an thleng ta tuimuang lui atangin an khuwa hriang tlang chu ni thum kal zeta hla alania tuimuang lui kama ria buk sualin atuk var chena kal le ngal an tumane Pasaltha ai bokan zanthum zet sai sa kan ei ta in lama aya i khek tong hiang hei alama in a hmuna kan ni boka zanria me tur chu i dak chapang u chengrang chiau tir apoi tolo boka adu du iwak chuakang u ati chuan tlangwa som rualin an zuya zanria me tur zong chuan an chuak ta HRANGTLINGA le lalfa pa po in zui chuak ve in lui kama thuin an ke han chia ta ya lalfa pa chuan HRANGTLING zep lovin soi tlang ngot maila lalfanu than chingi i sai thlu thei bi ki ka ot ngot mai chekati ati chuak phonga HRANGTLING pon arin lo lutuka lalfa pa thu soya wang chuan aham hai thela ma se nui deuh hakin maya chutin miti ngot su a woi thlak sia hi e kei mai thai fa ve mai kanisia ati chia angoi le tadaya lalfa pa chuan HRANGTLING mai thai fa ini na chu abu ka jang po ani theye ma se Pasaltha ini na hi abu ka e mani Pasaltha ini na pi alama minun tuang tak ilo ni le zel te hian ibu ati trit ema keini aminga lalfa pa pon kan buk ne lo cheni ta ki tin anui suka HRANGTLING chuan keini ve te zong eng kan ni lo hi kan van nei mai ani e ati lai tak chuan tuimuang lui ra le lama mai che pakhat ding reng hi a muta thut maya HRANGTLING chuan lalfa pa chu khewin en ma te than ching ni tata ka hriat chu ne ati sapa lalfa pa po chuan e khai awamak ngai ve lalfa nu than ching chia chi ani alo ti ve boka chutia an en reng lai chuan naupang pakhat hi alo tlan nala than chingi ma chuan reilo te dingin atlan let le ngala thok le khata than chingi chu adara tangin thisen na bol hu ngal zuya aboral tariai riaya chu thil thleng reilo te chung aliam meu chuan lalfa pa le HRANGTLING te chu makan ti kher mai soi tur po relowin an thungoi renga nakina chuan an nunglama tangin nangni pani chu in ti dun emotia in ngoi dun vung ne ti ri an hrele ta phei chu an phuzuk nge a an le hoi chuan valupa mau khela alonia chutia phok ruwa an ron le hoi a mu le phei chuan mu thiang lo mu te po in angalo mo le phung in mu animial lo mo tin anui vura HRANGTLING chu angoi renga lalfa pa chuan mula love luya sanghaleng vel khu kan lo thlir de olo mole tin asang liam maya ma se an om dana chuan thil dik lo a om ti hrathiam ngal maya tuna ma lalfanu than chingi be sei tu lalfa pa a lo cham nuwa HRANGTLING ane anin mel du ti a hriat ve kar awangin lalfa pa le HRANGTLING in kara thil thalo a thena hlau ru ta dewa HRANGTLING chu nauti ang taka en thin ni ma se a phallo chunga keipui a bei luya wang khan alalung oilo renga maro chu
ril ru thalo ero aput pha lo thunga khuwa an thlen huna an zil haw tumane ram chuak te po an kir to a sakhi patwa hi an hona an phur tlang kher mai azawa in an siama a che khang te nen zan ri an han ei zet chu an puar tlang bok aniange an ei kham meu chuan an thu le loma tum danga an ram chu renga sa le ral an nei puwa sewat thei tura in ra ring ringin so po an ei tam ngai lo kha ania tun tum ero an thla amuang deuh te po aniange valupa mau khel phei chuan oi mo khuwa kan chu asana tanga ka chu ei zong a in zan ina ka ei kha tam zo kin ka ria ati hiala chutia an thut ngoi thap lai chuan pasaltha ai bokan valupa mau khel chu kowin afalin ati ti puita pasaltha ai bok chuan zan in tlai kan thil ton chuan ka ngai ati thalo hle maya tin ilo mu in ilo hreve emo lalfa pa le rangtlinga kha ati chia valupa mau khela chu nui tu in khai o thupoi mo deu mi hril do ne mo tia anni pani chungchang mo ni e ka ngai tu na sa to lom le lama lalfa pa alo ni ve tum rang sia thu buai la buai nei don se vahai khuwa akang kai nge yanga annin an lalfa pa thlawang chu an ron ho nge don sia keinin kan pasal tha thlawang ho kan tin aviau tho don sia kho then om leido nei theina ni e maro chu an ma ni pani ber hi an la in kom ngai riau loi si kan lalfanu than ching zat chuan kho ni in kara atum lo dewin he matlak ta ber ani hi ti in anui vura pasal tha ai boka chuan chulam chu ka soi tu mani lo an ni pathum thu le la te zong keini lo ngai tu angai lo ve an ma ni in an ti fel thei lutukang ka soi tum zok chu engma i hrelo ani mo ti in tlai lama an ram chuana thinglubul a mu thu le lei ruang tum a mu thu te lui ra le lama mei chia pakhat a mu thu le a hnuwa thi senin a bur tak vek dan te lui ra le lama chuan rangtlinga le lalfa paten an thlir ve reng thu te a hnu dewa ama valupa mau khela aron kal thu te a soi ta lewa chuta zat chuan valupa mau khela chuan makati khera mai angoi vunga chuwang chia chu ni don chu an thut ngoi nun vung ne lalfa pa khan sanga kan thlire te kha atia rangtlinga phei chu atong hlek lo taka sin eng emo mu an nei ani ngat chu tu nge mei chia i mu chu ni reng ati soma pasaltha ai bokan a riat lo thuwa changin lalfa pa le rangtlinga ten an nei zo ka wangin an ria tarin thu a soile ta rangtlinga le lalfa pa chu an kawa thil om dan an thil mu te chu soin an zot boka lalfa pa chuan than chingi ani thu a soi chuan valupa le ai boka chuan makan ti kher mai pasaltha ai boka chuan ani engtia om nge in tum in ngoi reng boxia in du dan soya hun lai takani e ati chuan lalfa pa le rangtlinga chu anin endun kara nakina chuan rangtlinga chu alu abungata lalfa pa bok chuan in za om viau na in azana ho ngal chung kan du ne atumpo kan lo tum ruwa ati chuan valupa mau khela chuan ka thu lowa ho in lo tumamo ngai tuana in va nei lo tak em ho ta ula engtin nge kan tiang kan zong boi hrep don chewan sin in lua hian thuak om hlol lo emone tin athin rim khera maya ma se in nel tlang le in po tak an nia thin rim viau ma se ril ru chia ero anin put khum lo ane valupa mau khel bok chuan eng po ni se kan pasal thate in ngai thazan lo ania rangtling nang no pang bera pasal tha soi luai pasal tha chalbuang te va ko te ta ro thar kan rel hangai ani hi ati chuan rangtling chu atlan ngal vata pasal tha te le
valupa mau khela te chuan ngun thluk taka an soi ho nu in khua a chuan Pasaltha zal hranga a awm baka mipa ral kai thei po zathum chuang an oma thil thleng omani pon keini ho awangin engma adang lampha chuang lo nge muang marin I ho zo kang u thil thleng a omani puwa chengal thei turin tha I khek zo kang u an ti ta ma se an zinga no pang ber rangtling chu angoi ngala Pasaltha an bo ka chuan rangtling a ril ru tur ria thiam pui takin rangtling holui idu ni chuan kan dang ho lawang che idu chuan lo han ho ma samai che atita chutia an Pasaltha berin ati ta ka chuan midang te chuan engma soinami ani lo ti hrethiamin an ngoi thapa lekina chuan ni e min hrethiam ram ula eng ka han ni bik chuang hlek longa maro chu min hrethiam ta sa sa kalo han kalma samai nge ati veta lalfa pale Pasaltha soiloyaten kan zuyange ma ni chawa king chen chen kal chu ani lowe anti chuan rangtling chuan khuwa kan thlen ma chuan ni leng zan kuain zunram thiar hun chung chau kan ding man dona indu a thule maro chu keima a kalpo ka ho phur hlek lawania ati pon kan kal venge tin anin siam ve ngala zan khuwa an kal ngara sol hlek lawa atuk nileng an kal le ni chuan atuk zan khowar ma in khuan thleng thei don ane riang tlang kholama ve thung chuan lal tuala mi puiten pungkhom na samaya lalfanu than singi ruang po pon puin an tuam tlata tin sang than nu ni te ina po mi thanem tak omin sang than nu ni thi chonga lum reng chu an kil thapa Pasaltha zal rang ero lalle upa tenen upamin ina an thukhom thap thunga lal sai ngura chu athin rim ngar kher mai aril runale athin rim nu tuk chu angoi ngala upa pakhat chuan kan lalpa tur na hi ana e ma keini hnem zo rual ane lawe eng po ni se Pasaltha zal rang voina thil khendan kim chang mi han ril theila a thang a ati chuan Pasaltha zal rang po chuan a o thian kharin afapa zal thangan aron kaudan te vahai Pasaltha pani tele valupa tenen anin baidan te lalfanu omna tura an ril thu te anni aya lalfanu te thian dun angai poimo masak thule lalfanu than chingi chu saruak veka muin alu om tolo a om lam chu apuan bia an lo khu thu te rang than nu ni ero khama alum thla ka wanga alu an lak ve tak lo thu te khama alum thlak na lama nim nok atama wangin athi lo thu le ngai to om tak ani thu mai nei hlek lovin asoi lewa lal sai ngora chuan afanu lu om lo ti hriat le phei chuan athin rim khera mai ading hluaya Pasaltha zal rang ka chempui kha mizulak la ka hawin I thok chuak nga lang ule tlang aupa tuna hian pamai zan ri abol hun chau alania tlang wa au ta la riang tlang khomi tu po lalfanu than chingi phuba la tura wahai khuwa pandu zong lal tuala ron chuak khom vek ro se han tiang che ati ta chera mai le Pasaltha zal rang chuan lalpa lalfanu le no pang ka veng him zo lawa apoi ka ti le mai maro chu nang em I thok chuak ani chuan ka mual pho don hle maya khongain mi han thathiam ram la tun tum chau chu mi han ring le ram te wahai khuwa chu ka haldar vekanga an Pasaltha te lu le an wal upa te lu chuan I salang amoi nge yang tin lal sai ngur chu thok chuak ve lo turin angen ngoya upa te pon lal sai ngur chu kal lo turin an lo ngen ve boka ma se lal sai ngur chuan ka kal ve nge yang ai ne ral rel zong po Pasaltha zal ranga kuta om ro se maro chu ka fanu phuba la turin ka pen chuak ti ka riat reng thainan kalang ati tatlat maya chutia kalve tumta tlata chuan
upa then khat te po ral baina kalve turin anin buat sai ngala lal tuala chuan tlangwal te han lo pung khom na sa to maya Pasaltha zal rangan in siar tura ti nuin tlangwal pakhat hian mi zathum le somnga chuang an ni thuron rila riang tlangwal rual mi zathum le somnga ti chuan vahai khuwa mi paral kai thei po mi zani tling lo te bei tur chuan an thok chuak ta mup mai le an kholui ane boka Pasaltha zal ranga ru manangin kongru ka kaltur mi za akal rantira vahai kho malama tangin mi zani le somnga ten an norbok donane zanlai ar khon hun oma chuan vahai kholan theina an thleng to a riang tang wa rul te chu an phur kher mai reilo te chola an kalle nu chuan vahai kho kot chua aralan beina thin an thleng ta vahai wal rul ten tan mun siama an lo in ral rin viau an rin veinen tu ma mu tur om lovin are duka Pasaltha zal rang phei chu angai a thalo khera mai kiltin melin a hoi kwal vata ma se ngai ti that lo na tur thil eng ma a mu bok si lo kho chung lam panin an kal le ta kho chunga po chuan nun phung pa ngai per thil eng ma an la mu ta chuang lawa lal tua lan thlen chuan kongru ka tanga ron chhotenen anin tok chi aboka chu tianga are tlok mai chu mak an titlang khera mai Pasaltha zal rang chuan sala mayan vata ma se miluin khai reng a ombok si lo vahai wal rol te chuan an lo hual reng ani takin ti thuwa zal rang chuan lal tuala in then khat kom noya biruk tirin zolbuk lama po tlangwal zarwal atir liam boka chuti lai chuan lal sai ngura thin rim in sum thei to lo chuan sang hlei ron tho rang ro ilu la turin karon kale ati talu lung mai le a o a fiak thaboka lal in chau ni lo mual ki la in ding zong atangin thoma lo om ngal newa lal sang hlei lal in po ari ngal khuta tuma anon chua mai lo wangin lal sai ngura thin rim lung to chuan lal in lam hoin asilai met puak ta dura silai ri thang khok are ma in sang hlei iron chuak ngal lawani chuan ilal in hi kan ka ronanga kan hal nanang che atile ta chera mai le lal in kong khar chu atol hong riaya lal sang hlei chu aron chuak ve ta chuti lai chuan vahai wal ro te po anon tlan khom ve trak boka ma se riang tlang wal ro ten silaya an lo tin sa thapa wangin che tho ngam nami ani lo tiam sa thiam ngal amaya zal rangan lal sai ngura beng bula salama engma an khai lo thu a hril ru suwa lal sai ngura chuan vin zathian khonge ka fanu than chingi luida ati ngal khola sang le chu angoi data zam hlek lo hian lal sai ngur i thu soi omzia ka rithiam hau lo mai ka khuwa a zana ron kal tir tu che chu tu nge ani shelo mai la i ron kal chan chu ana mai lo via wang ti po ka rithiam e maro chu enge i ron kal chan nia enge idu mihril masala thatur ania ati chuan lal sai ngur po a in beng dai shama riang tlang upa pakhat hian vahai kholal lal sang le chu thil omdan a hril tamal mala a soi zo chuan lal sai nguran sang le ka fanulu ka mu let ma chuan ati tu ka zong zel donane poisak ka nei lawanga engma in min dal bok hek lawang atile ta chera lal sang le chuan lal sai ngur i Pasaltha zal ranga chuan ka Pasaltha te che tho lai chu amunge yamo a hantia lal sai ngura chuan an che tho lai chu amolo na in anti ani thu anma ani soinge a hriane atia lal sang le vek chuan lal sai ngur i Pasaltha chuan ka Pasaltha te che tho lai amitin a mu lo pa ka midangin ka Pasaltha te chu an mu ve em atilea an ngoi ta thap mai nakina chuan
Pasaltha za hrangan midang nganom love ka fapa nen chau kan nia ati vele lalsang le chuan lalsai ngur chiang takin longai thate kei vahai kholal lalsang leyan ka khuwa changa ka no chuwa he I pasaltha za hranga hian kei ni khothen omte hi min in melmak tira min bei theinana athangkam ani hi I khuwa thil thleng zong chu ama ti vekhi ani karinge ati le ta khau mai le lalsai ngur chuan angai tu wanga thil ni thei takani ti hrethiam ngal mai boka zal hranga sairam chuana atel velo poka he thil ati tu wa ani theyangem ti te ngei tu newa nekina chuan zal hrang vahai kholal lalsang leya thu soi chu thudik ani theina omtlat mai soi turi neyem tin sang lei I pasaltha te chu an rengem atile ta lalsang le chuan omte renge voina samtok phir kanaya ka pasaltha te chu an ngeyelom tuna po zolbu kan riakang atile tamaya lalsai ngur chu aril ru boi ta khera mai thinrim eng phiarin vahai khuwa an tlenga thil ti sual tu chu akho pasaltha zal hranga ani mel tariau boxia zal hrang ve thung chuan lalpa vahai khuwa changa min no chuanua ka chiat na tur zongin min bei zui ze lani hi lalpa min tu te hian fin kherek an chuani alo ti ve thunga lalsai ngura chuan ole tu po thil ti sual tu an ni chuan an lu kala nge yang sang le I pasaltha te chu kotir ngal ro ati vin le ta thaka nekina chuan pasaltha pa ala le pasaltha ngur lue te valupa te chu an ron thlenga lalsai ngur chuan chhun lama enge anti azo chuan lalsang leyan ai tur kan nei khat mai ka samtok phir hi I ayang u ati awanga sechala samtok phir an nei thu an soi vele tamaya khomi puiron kal khom te nena chuan chhun lama samtok phir an ai le ai lo an han zo pon lalsang leyan samtok phir a ai thu an lo soi vek mai sia pasaltha za hranga chu amang ang ta khera mai ani la chuan fin fiana ko tur anei ber la chu afapa ani miau sia sang than nu ni la chu adam chuak don nge dam chuak don lo ti po hriat ani lowa ni kho hrelowin amureng ani boxi lalsai ngura chuan za hrang kho ni te minin beitir I do wangin ka fanulu ilamo tin apan nai ta chera mai le za hrang chu amang ang tatak zeta lalpa ka ti ni lo thudik ka soyene ati poin tu beng ronga ma alu to boxi lo lalpa min hrethiam hra mangche misuak sual te wanga luhlo ka du lo ani ifanu than sing hi kangaina in ka du sak thin tak zeta alu la tu te hi keima nge in an lu ka lave anga than sing chu alu ro tak chungin ima a thudik soin karon in lan leang tin atlan nga thuta tlangwal te omlo nalama tlana ni boka tu man anti boy man lowani lalsang le yazuan man ro u misuala ni ativin ngal thaka vahai wal ro tele hriangtlang wal ro te chuan an ngal huma ma se ramchin hrechiang pasaltha za hrang chu an phalo khera mai chutia ngalo ni tak nuai sia chuan lalsai ngura le lalsang le te chuan thukhat bua in an tlangwal somnga ve an thlang chuka za hrang alu an lak ma chu beizui ngar turin tlangwal zarual an tir chuak ngala chung wal rol te chu mun nia thenin vahai wal rol mi somnga te chu pasaltha pa alan a hawanga hriangtlang wal rol te ro pasaltha ngur luayan a ho donani tin chung wal rol zong te ho koma ral rel turin vahai wal upa an ruat boka chutianga ruam manna fel tak an siam so chuan hriangtlang lampo warmain an ho vele ta lalsai ngur chu a thin rim ngar khera mai
khua thlen vata zal hranga nu pui fanau te chu ti hlum ve ngal phiar tumin a in vo pung na samaya tuk thuan ei hun om vela riang tlang an thlengta a mun dang pan masalowin zal hranga in an pan ding ngal nala ma se an in kong khar chu pon lama tangin thing fakin alo in do thlapa lal sai ngura chuan kan mi ten om chung ko chu an in thurwal hle ani don hi ati huta lal lei kapuya lal sai ngura chu ading lora khomi puite po an tling khom mur to a upa pakhat chuan riang tlang khomi puite u kan vakal na chan chin hrechakin bengin tun thu in karinga ma se in bei sei lo lam dewin thilein her chu kang ti ka lau hle mai bahai kholal lal sang lei chuan a huana samtok phira in nimin nileng khan zule sa nen an rile lua an pasal tha te po kha riang tlanga ron kal na hun an nei lo ni bere ngun taka kan ngai tu nu in pasal tha za hrangan ama mi mal in huat na wangin vahai khuwa kan bei theinan kan lal fanu than chingi chu ra phla takin a khoita ne a thil sual ti chu vahai pasal tha te a pu zoka tu na tangin pasal tha za hranga lu la thei chuan thi le da thanem fe an dongang a mu apiangin in mu na huna in kaplin ngal top donia ati zom zata riang tlang khomi puite chu an thil riat chuan a bar khai khera mai an pasal tha an suan thin em kan an lal fanu puang sualin alu ala anisia riang tlang khomi puite chu an ngui hiya ya vahai khu atanga riang tlanga pemlun chung ko som nga velte phei chuan an upa thu soi chu an oilo khera mai ma se ti thei ero an nei box si lo lalu pa vek chuan an lal fan ruang chu kuanga urtu ani thu asoi ngal boka tikhan rangtlinga then som ni parukna kan lo chiar zo vele ta